De agosto. Estamos acá nuevamente con el deporte de espectáculo, el deporte del motocross. Tenemos la tercera fecha del Campeonato Regional Sur Peruano, es la fecha válida que organiza la Federación Peruana de Motociclismo. En esta oportunidad estamos acá en el circuito del Instituto Gregoria Santos, del centro turístico, que está ubicado en Huitaca, a espaldas de Trapiche, dando una vista, una revisión al trabajo que ya se ha realizado. El circuito ya está listo, como ustedes lo pueden verificar, ya la maquinaria de la municipalidad ha trabajado el día de ayer. Nosotros ahora tenemos que hacer las labores de organización y coordinación propias para que el domingo 28 podamos recibir a más de 70 pilotos que van a llegar para este importante evento. Este circuito se construyó el año pasado gracias al gentil apoyo que hemos recibido del Instituto Gregoria Santos, de la comunidad de Huitaca Senca y de la Municipalidad Provincial de Canchis, puesto que nos hemos unido el año 2015 para crear este centro turístico con el objetivo de promocionar también el deporte de aventura y construir esta bonita pista, ¿no? Hay que estar siempre reconocidos con esta institución que de manera gratuita, onerosa, nos está haciendo el préstamo del terreno para que nosotros podamos implementar todo este proyecto de la construcción de este circuito. Esta ya sería su segunda presentación, digamos, ¿no? en este 2016, para que pueda albergar este tipo de competencias. Este domingo 28, desde el sábado 27 ya hay prácticas oficiales. La entrada, como siempre, solo es 5 soles, una moneda de colaboración prácticamente para la organización, y aprovechar el momento para agradecer el apoyo que nos brinda el Instituto Gregoria Santos, la comunidad de Huitaca Senca, la Municipalidad Provincial de Canchis, a través de su alcalde, el licenciado Manuel Seviescovich, también a todos nuestros auspiciadores que están colaborando para que esta importante competencia se dé este domingo 28. Motoclub Sicuani, juntamente con la Municipalidad Provincial de Canchis y sobre todo nuestro Instituto Gregoria Santos, el 27 y 28 va a haber una actividad muy importante en toda la provincia, que es la tercera jornada de motocross. Nosotros como instituto, de entre las carreras tecnológicas tenemos guía oficial de turismo, y son estos los muchachos los llamados a apoyar para promover más el turismo y sobre todo la recreación de nuestra provincia en Huitaca Senca, que son nuestros terrenos del Instituto Gregoria Santos. En ese entender, como co-coordinadores o co-organizadores, estamos apoyando a Motoclub Sicuani Cusco juntamente con la Municipalidad Provincial de Canchis. Invitamos a toda la población para que el 27, un día antes del motocross, vengan a participar del canopy, que es como una especie de una caída bajo sogas de alta calidad y con todos los estándares de seguridad para poder sacar un poco la adrenalina, las tensiones de todos los trabajos que tenemos, ¿no? En ese entender vuelvo a invitar para el 27 el canopy y el 28 el motocross. Ya Ricardo Salas nos ha indicado que vienen pilotos de la ciudad de Lima y también del resto del sur del país.